Demokrasi denince aklımıza ne geliyor? Sandık, yani seçim. Peki sandık ne zaman geliyor? 4 yılda bir, bazen 5 yılda bir. Şimdi asıl soruyu soralım. Bir ülkede yanlış bir karar alındığında, kamu zararı oluştuğunda, büyük bir kriz yaşandığında, halkın hesap sormak için 4 yıl beklemesi mi gerekir? Eğer demokrasi buysa, bu çok yavaş bir sistem değil mi? Bugün konuşacağımız mesele şu. Demokrasi bir seçim sistemi midir? Yani seçimden seçime işleyen bir sistem mi? Yoksa sürekli işleyen bir sistem, bir hesap sorma, bir hesap verme düzeni midir? Siyaset teorisinde accountability dediğimiz kavram, yönetenlerin yetki kullandıkları her an denetlenebilmesi demektir. Aydınlanma çağı düşünürlerinden ünlü filozof John Locke şunu söylüyor: İktidar halkın emanetidir. Emanet ne demektir? İstendiğinde geri alınabilir demektir. Montesquieu ise şunu ekliyor: güç, güçle sınırlandırılmalıdır. Yani mesele iyi niyet değil, mekanizma meselesidir. Hesap verme kültürü isterse istifa eder anlayışı değildir. Hesap vermek zorunluluğu düzenidir. 1970'lerde Amerika'da Watergate skandalı olarak bilinen siyasi rakiplerin ofislerinin dinlenmesi, yetkisiz soruşturmalar ve devlet kurumlarının siyasi amaçlar için kötüye kullanılması iddiaları sonucu Başkan Richard Nixon istifa etmek zorunda kaldı. İlk defa bir başkan istifa ediyordu. Gönüllü istifa etmedi. Basın ve yargının iddialarına 2 yıla yakın direndi ama sonuçta zorunlu olarak istifa etti. Watergate skandalı bize şunu gösterdi: başkan hesap vermek istemedi ama kongre soruşturdu. Yargı devreye girdi. Basın baskı yaptı. Sonuç, istifa bir tercih değil, kaçınılmaz hale geldi. Bu bir erdem hikayesi değil. Bu mekanizmaların işlemesinin hikayesi. Güney Kore'de devlet başkanı Park Geun-hye nüfus ticareti yapmakla suçlandı. 2016 yılında meclis tarafından görevden alındı ve yargılandı. Bu olay bize şunu gösterdi: en üst makam bile denetim dışı değildir. Hesap verme kültürü kim olursa olsun ilkesine dayanır. Brezilya'nın ilk kadın devlet başkanı Dilma Rousseff, yolsuzluk iddiasıyla 2016 yılında parlamento süreciyle görevden alındı. Bu örneklerin ortak noktası şu: sandık beklenmedi, süreç işletildi. Sandık önemlidir ama sandık gecikmeli bir denetim aracıdır. Bir hata bugün yapılıyorsa, onun hesabı 4 yıl sonra soruluyorsa, bu yönetici için risk midir? Hesap vermeyi bu kadar zamana yaymak, fiilen hesap sormamak anlamına gelmez mi? Demokrasi sadece dönem sonu değerlendirmesi değildir. Demokrasi anlık denetim sistemidir. Yaşanan skandal düzeyindeki olaylardan sonra dünya kamuoyunda sık duyduğumuz bir cümle var: kim hesap verecek? Bu soru genellikle krizlerden sonra soruluyor. Ama mesele şu: demokrasilerdeki meclis denetimi ne kadar etkili? Bağımsız kurumlar ne kadar bağımsız? Yargı süreci ne kadar hızlı? Kamu harcamaları ne kadar şeffaf? Eğer süreçler ağır işliyor ya da hiç işlemiyorsa, sandık tek araç haline geliyor. Ve sandık tek araç haline geldiğinde hesap verme kültürü zayıflıyor. Dolayısıyla demokrasiler zayıflıyor. Peki demokrasiler nasıl güçlenir? Hesap verme süreçlerini hızlandırmak çare olabilir mi? Asıl kritik bölüm burası. Öncelikle meclislerin denetim gücü artırılmalı. Soru önergeleri gibi mekanizmalar formalite olmamalı. Araştırma komisyonları sonuç üretmeli. Denetim raporları kamuoyuna açık olmalı. Yolsuzlukların önüne geçmek için Türkiye'deki Sayıştay gibi denetim kurumlarının raporları eksiksiz yayınlanmalı. Kamu ihaleleri şeffaf olmalı. Hızlı ve bağımsız yargı sistemi kurulmalı. Hesap verme kültürü yıllarca süren davalarla işlemez. Adalet gecikirse caydırıcılık azalır. Medya ve toplum baskısını kısıtlayan düzenlemeler kaldırılmalı. Watergate skandalı basın sayesinde ortaya çıktı. Toplum gündemi canlı tutmazsa hesap sorma refleksi zayıflar.
Canlı ihale yayınları, açık veri portalları, kamu harcamalarının takibi toplumlarda hesap verme kültürünü görünür hale getirir. Ama bütün bunların ötesinde bir şey var. Toplumun beklentisi. Eğer vatandaş şunu diyorsa, bana dokunmayan yılan 1000 yıl yaşasın, hesap verme kültürü oluşmaz. Ama vatandaş benim paramla benim adıma karar alıyorsan hesabını vereceksin diyorsa, o zaman siyaset davranış değiştirir. Çünkü demokrasi yukarıdan inşa edilmez, aşağıdan talep edilir. Demokrasi sadece oy vermek değildir. Demokrasi yetki devrinin geri çağrılabilir olması demektir. Sandık bir araçtır ama tek araç değildir. Asıl soru şu: toplumlar sadece 4 yılda 5 yılda bir karar almak durumunda mı? Yoksa her gün denetleme hakkına sahip mi? Hesap sorma kültürü iktidarı zayıflatmaz, devleti güçlendirir. Çünkü hesap vermek zorunda olan yönetici daha dikkatli karar alır. Ve unutmayalım, hesap sorulmayan yerde hata büyür. Hata büyüdükçe güven azalır. Güven azaldıkça demokrasi zayıflar. Demokrasi sandıkla başlar ama hesap sorma ile yaşar.